Amen. Kautiej Anij kōn bwijin kabuñ. Maroñ ke kajjitōk ippān board eo bwe en wōnṃaantak ñan ijo. Etal lōñtak ioon stage. Chairman eo, lōñtak ijo. Vice chairman eo. Utōk juj kaṇe ami ro ṃōḷ. Okay, secretary eo. Ketakḷọk. Ñane. Secretary eo. Ñane secretary. Treasurer. Secretary. Honorable treasurer. Deacon Kaiko, Deacon Talenja. Okay. Kōmiro maroñ jutak ijo ṃokta. Deacon Talenja kab Deacon Kaiko. Kōmiro tok ijo. Kaito jidik. Ñan. Kaito jidik. Ñan jino ippān chairman. Jijet. Ṇe jar. Jar bar eok Anij. Kautiej eok im kaṃṃoolol eok. Ij jar ioon Loto, Lubokmeto. Pād ippān im kōjeraaṃṃane Anij. Tata, kapit in eo eaorōk en pād ioon. Āinwōt juon chairman ñan eklejia in. Enaaj jerbal ippān ro jet. Loloorjake kōttōbalbal ko kab jutak ilikin rūkaki rein, deacon rein, barāinwōt member rein. Jar kake bwe en maroñ jeḷā roñjake, jeḷā pokake, kab tata jeḷā roñjake ainikien Anij. Ak ij likūt ioon im jar bwe kapit an Jetōb Kwōjarjar en pād ippān ilo rainin. Āindein aō jar im kajjitōk ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Koṃṃool. Jutak ijeṇe. Jijet. Ij bar jar. Kaṃṃoolol eok im nōbar eok Anij Jemām ilañ ilo jọteen in rainin. Likūt peiū ioon Deacon David eo me ej pojak in bōk jerbal in vice chairman. Jutak ilikin chairman in, loloorjake jerbal kein an eklejia. Kōpeḷaake jet wāween ko reṃṃan ñan libwijerjer ak kōketak. Kōṃṃan bwe en eṃṃan jerbal ko an ilo an jeḷā roñjake, jeḷā pokake, kab tata en jeḷā jerbal ippān ro jet. Āindein aō likūt peiū ioon im jar ilo etan Jemān im Nejin, Jetōb Kwōjarjar. Amen. Koṃro maroñ rọọl. Secretary eo. Honorable Secretary. Koṃro te, koṃro. Joseph, itok ṃokta. Likūt kōjañjañ. Kōjro bwe en jañjañ. Jijet. Taḷ etan eo? Wellington, Wellington. Ij jar. Nōbar eok Anij, kaṃṃoolol eok ilo jọteen in. Bar juon alen ij likūt peiū ioon Wellington Junior Aimon eo me ej bōk jerbal in secretary. Kōjeraaṃṃan e, kōketak ilo elōñ area ko ilo wāween an maroñ kōjparok diwōj deḷọñ ñan kaalikkar eḷap ṃani. Tiljek en pād ippān. Eḷaptata kōjparok eok bwe en maroñ jeḷā kakōṃanṃan im mijak eok Anij. Juon eo enaaj jeḷā kea kōn naan ko aṃ. Im eḷaptata jeḷā kōpeḷḷọk lọjilñin ñan kwe. En jeḷā jerbal ippān board in. Jeḷā roñjake ri tōl rein an. Im eḷaptata en jeḷā roñjake rikaki eo an. Ña ij likūt peik ioon im ij jar ilo etan Jemān im Nejin, Jetōb Kwōjarjar. Amen. Kwaḷọk peiṃ jān bōjọk an, ejjab iien kati. Inaaj jar. Tikōn Joseph, ij likūt peik ioon im ij jar kake Anij bwe kwōn pād ippān im kōjeraaṃṃan e. Āinwōt aṃ reitok im kalimjek an maat an maroñ ilo an kate ilo aolepen iien kein im ej surrender e make ñan kwe Anij ilo an jeḷā kautiej eok. Kile eok ilo wāween an pād ilo iien music im barāinwōt iien tōl ko jet. Juon eo eitok lōñoon ilo elōñ kain jerbal ko ilo area ko kajjojo ilo eklejia. Ekwe ña ij jar kake im kajjitōk āinwōt juon eo me ej bar loloodjake jeje, secretary ñan loloodjake iaḷ in ṃani. Ij jar bwe kwōn bar leḷọk ñan e Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Jetōb in kappenpen eo me enaaj kappen būruon im katōt būruon bwe en jeḷā likūt e im pedped e ioon naan ko aṃ ñan an maroñ jeḷā diwōj deḷọñ in ṃani ko an eklejia. En jeḷā jerbal ippān chairman eo, vice chairman eo, im ri tōl rein jet ilo eklejia. Tikōn ro jet barāinwōt, advisor ro an, rūkaki rein jinen im jemān eḷaptata. Ña ij jar bwe kwōn likūt kapit in ioon im kōjeraaṃṃan ilo etan Jemān im Nejin, Jetōb Kwōjarjar. Amen. Koṃṃool. Treasurer. Inaaj jar. Tikōn Talenja Metuisela. Ij likūt peik ioon im jar kake Anij. Juon ri kōjparok ak juon ri lale ṃani ko an eklejia. Treasurer. Ña ij jar kake bwe Anij kwōn kōpeḷḷọk mejān Jetōb im kōṃṃan bwe naan eo kwaar ba ñan Piter ioon ejṃaan in, inaaj kalōk aō eklejia im aor ko an Hedij reban anjọ. Ekwe en pedped ilo būruon. En juon foundation eo eleok tūtbuk im ekōñe jubar. Jekdọọn kiior ko im ḷañ ko. Ak kōn kapit in kwōj likūt ioon, enaaj waḷọk aiboojoj aṃ Anij ilo jerbal in tiljek kōn ṃani ko an eklejia ilo an kōjparok āinwōt juon treasurer. Ña ij likūt peik ioon im ij jar kake bwe kapit an Jetōb Kwōjarjar en wōtlọk ioon im kōmedeḷe jān ṃōñōn ñan lọpiden neen. Aolep liṃaajṇoṇo ko, aolep kiojaljal ko, aolep ṃōjṇọ ko, aolep inepata ko, aolep ruruwe ko, aolep banae ko, aolep ebbanban ko, aolep area ko im raar problem ilo elōñ kain nañinmej ko an kanniōk im bōtōktōk. Ña ij jar Bwe en ejjeḷọk mālōtlōt ḷoktok ej jidik. Aolepen men kein otemjej rej pok ilo pā ko peim Anij. Pā eo eṃṃan im ej kabwijer aolep men otemjej. Ij jar bwe jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en wōtlọk ioon im kabwijlepe. Ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ej bar jar. Kaṃṃoolol eok im nōbar eok Anij kōn tikōn Kaiko. Ij likūt peiū ioon barāinwōt bwe kwōn pād ippān im kōjeraaṃṃan e kōn jerbal in. Ej bar bōk bar juon alen. Āinwōt ear juon eo ear bar kōjparok jān. Rainin kōn tiljek in an, eñin kwaar bar kāālōt bwe en juon aṃ ri-kōjparok ṃani. Im ña ij jar kake bwe Anij kwōn pād ippān im lale. Im eḷaptata Jetōb in kōjparok en pād ilo mour eo an. Bwe ilo wāween an kōjparoki ṃani kein, en jeḷā kilen kadiwōj im kadeḷọñ. Kōnke jekdọọn ñe enaaj juon peni, enaaj kōṃṃan problem ñan area ko ilo ānbwinnin. Enaaj barāinwōt kōṃṃan area ko im ñan ipeḷaakin. Im ña ij jar kake bwe en ejjeḷọk men kein otemjej. Kōjeraaṃṃan e Anij. Kōṃṃan bwe tiljek in jerbal en orore jān aolep jerbal nana ko an ḷejetan im eta ko an. Kōn kajoor im kōn ṃanṃan eo aṃ, ṃōjḷọk in Jetōb Kwōjarjar, dān in kaṃṃoolol eo aṃ en lutōk ioon. Seal in kapen e bwe en jutak ioon foundation eo eban ettā. Ña ij jar bar juon alen ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan aolep ro rej uwaan board eo an eklejia in. Ekwe. Ñan advisor ro, ri-kakapilōklōk ro, ro me renaaj jutak lōktak kōn jerbal ko an advisor ilo wāween aer naaj itok im jerbal ippān rikaki rein, jerbal ippān tikōn rein, jerbal ippān aolep ro rej uwaan eklejia in. Im ej ḷōmṇak aolep meḷeḷe ta in advisor. Advisor ejjab āinwōt jerbal eo an president, oktak. Advisor oktak jān jerbal eo an juon rikaki. Im advisor oktak jān jerbal eo an board eo. Advisor ñan loloorjake jet jerbal ko rej waḷọk ilo jerbal in imminene kōn jerbal ko an rūtto. Ro me elōñ experience in ṃakūtkūt ko, ikijjien ṃakūtkūt ko an kanniōk im bōtōktōk ilo jerbal in tōl. Jete meḷeḷe? Eñin jerbal ko, kōnke ñe advisor eban itok im eḷḷā lōñḷọk jān president eo. Advisor eban itok im eḷḷā lōñḷọk jān tikōn ro an. Advisor eban itok im eḷḷā ḷọk jān chairman eo an. Advisor ñan kakeememej jet jerbal ko me kwōmaroñ in jab jeḷā. Ak kōn aer rūtto ilo mour in kanniōk im bōtōktōk, rejeḷā likūṃṃaan. Remaroñ in kakeememej eok ikijjien jerbal ko me kwōmaroñ in jab kōṃṃani ak er ke rejeḷā. Ikijjien pojak ñan, ñe baj ikijjien kōppopo ñan ri lotok, kain kein ewōr kuṇaan advisor ro. Lale jerbal ko jet jutak ilikin board eo im bar kakeememej er ikijjien ṃakūtkūt ko an rikaki, ebar wōr kuṇaer ilo wāween in. Ejjab ñan ukok jerbal. Meḷeḷe ke? Meḷeḷe ke? Advisor ejjab ñan ukok jerbal, ej ñan kōkōṃanṃan jerbal. Im rej ñan doon bwe en eṃṃan wōnṃaanḷọk ko ilo juon jerbal. Kōnke elukkuun kijoñ lōñ karepok jeṇe. Ejjab ijekein, emaroñ jab waḷọk ippem iien ijekein, ak ijoko jet ej bar waḷọk ilo jerbal in advisor. Ej kajjioñ bwe ren jet iien rej itok bwe ren eḷḷāḷọk jān tōl ko an president im chairman ro. Ekwe, ej aikuj in meḷeḷe. Advisor, elukkuun ḷap peḷaakin advisor ñan jerbal in aḷap, jerbal in rūtto. Jerbal ko rejeḷā kaki im remaroñ in bar jipañ kōj. Ke kōj ajri. Kwōjeḷā kwaḷọk, kwōjeḷā jar. Ak kwōkōṇaan ṃakūtkūt ko an ikijjien ṃanit kein ad, kwō jab lukkuun rūtto kaki. Ikijjien jet kōpeḷaak ko me kōj jemaroñ in kōpooji ñan. Āinwōt kōnke rūtto ko rej lo ṃan. Rej lo men ko reṃṃan. Rejeḷā kilen kōpeḷaak im kōtōpalpal. Ekwe ewōr ijo kuṇaer ñan advice kōj kōn kain kein. Kwōnaaj jeḷā ṃōjṇọ ilo iien kautiej ke ebar wōr kuṇaer ñan ba, o, lale bwe kain iiō ejjab ñan kọkkure, ejjab ñan kaproblem. Ak ebar wōr ijo kuṇaer ñan advice eo ñe rej lo ke ewōr problem ilo area ṇe kwōj pād ie. Meḷeḷe? Ebar wōr ijo kuṇaer ñan chairman raṇe ñe rej lo ke elōñ ṃōjṇọ in jerbal ko ippāer ke rej bar advice er. Ejjab ñan kọkkure er ak ñan advice ḷọk er bwe en maroñ in eṃṃan wōt aer jerbal. Im jet iien kōj rūkaki ke jej aikuj bar bōk advice jān er. Ewōr ijo kuṇaer ñan bar advice kōj bwe reṃṃantōn ukot jerbal kein ad. Ak elōñ jet men jej aikuj bōk jān er. Āinwōt ke eṃōj an Anij kāālōt er bwe ren advice ñan kōj. Im kwōlo ke ñe elōñ rūtto ilo eklejia, eklejia ejeraaṃṃan. Kōnke rej rūtto ñan kōj, im rej advice kōj kōn jet men ko jeñak. Kōj ajri jeban jeḷā bwijin kain men jeñak. Ak jekdik jeḷā kwaḷọk, jekdik jeḷā jar. Aiboojoj an Anij ej itok. Im aiboojoj an Anij ej jerbal. Ak elōñ men koñak ilo mour in kanniōk im bōtōktōk. Amen. Jerbal eo aṃ ṇe ilo Jetōb, ak jerbal eo aer ṇe, advice tok kōjro im jipañ kōjro kōn ṃakūtkūt ko an kanniōk im bōtōktōk. Emaroñ in lōñ ro me rej tikōn ak reñak ren karreoik bathroom. Ekwe elōñ aer maroñ bar advice eok. Kwe tikōn ak kwōḷak lale ke, jeḷak lale ke, āinwōt eitok wōt bok in rọọl wōt, bar rọọl wōt, bar rọọl wōt, ak bathroom kaṇ ke rūttoun. Ak jejeḷā ke jerbal eṇ ke an tikōn. An tikōn jerbal ṇe. An tikōn. Elōñ jet iien jej kōbbōjọj kōj im ba, kōrā ro, ebar eṃṃan, ak jerbal in ke an tikōn. Jab nana ñe kwōj kōn kōrā ro, ebar eṃṃan bwe kwōj leḷọk eddo in jerbal kaṇ ñan e, ak lukkuun eddo ṇe ke pād ippem tikōn. Amen ke? Enaaj ḷak lōñ jerbal ko ilowaan ṃwiin, kwōmaroñ in jab kōkar jea, kwōmaroñ in ruṃwij tok ilo iien jar im jab ṃōkaj tok ñan iien jar, im enaaj lōñ armej ilowaan ṃwiin, ak elōñ armej in nabōj, rej itok im bajjek kōllaajrak nabōj ejjeḷọk ri-jar, remaroñ bar advice eok kōn kain in. Rūkaki, kwōlukkuun baj ruṃwij tikōn. Elukkuun ṃootḷọk awa kiiō ṇe ippaṃ ak kwōj jab ṃōkaj tok. Adviser raṇe ke elukkuun ḷap kilaer ñan bar advice eok kōn bar kain meḷeḷe rot kein. Meḷeḷe ke? Ak ñan atin bwe ren ukōt eok ke reban, ke rej taijen eok. Ak ekar ḷap part eṇ aer ñan jipañ kōj. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe kein ej itok kiiō ñan aō jar ioon adviser raṇe. Jam, kōrā in tikōn. O, tikōn Jam, im kōrā in tikōn Bertila Juda. Remaroñ ke, eṃṃan. Rūtto. Jen jar. Nōbar im kautiej eok im kaṃṃoolol eok Anij Jemamwōj ilañ ilo ālikin raelepen rainin. Ña ij likūt peiū ioon family, tikōn Jam, kōrā in tikōn Bertila. Ña ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan erro. Eḷaptata, kōṃṃan bwe erro en jet armej ro me renaaj kanooj in loḷ ilo elōñ kain kōttōpalpal ko, ṃakūtkūt ko. Eḷaptata naan in jiroñ ko aer. ilo wāween aer naaj jutak ilikin rikaki rein im tikōn rein. Kōnono ñan er kōn elōñ men ko me remaroñ in ṃōjṇọ kaki, remaroñ in jab jeḷā kaki. Ak kapeel in epād ippāer āinwōt jet ro me rej advise. Eḷap ijo kuṇaer ñan aer maroñ in jutak lōñtak kōn eklejia im kōṃṃan bwe elōñ ettal ko, elōñ jikin ko remaroñ in ettal, remaroñ in karpin. Elōñ jikin ko rejorrāān. Āinwōt Nehemaia ear jab kalimjek wōt oror in im lale an jorrāānḷọk. Ak ear aikuji jet ro me emaroñ in advise er bwe ren maroñ in kalōk oror in bwe en eṃṃan lale im eṃṃan jekjek. Ekwe ña ij likūt peiū ioon erro im jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan erro kōn wāween aerro jutak lōñtak kōn jerbal in advisor ālikin raelepen rainin. Ña ij jar ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Kōmiro naaj jijet. Ej jar. Nōbar eok Anij Ḷapḷap Jemām eo ilañ ilo ālikin raelepen rainin. Kaṃṃoolol eok kōn iien in, juon iien eṃṃan. Kwōj reitok jān tūroon eo aṃ im lo am koba ippān doon. Kōn iien in ejenoḷọk jān aolepen iien ko remootḷọk. Juon raan in Sunday im ejjab Sunday wōt, a ej barāinwōt juon raan in anniversary ñan kōjeraaṃṃan kōpeḷḷọk in an kar eklejia in bwe en waḷọk kadkadin kab wāween am itok bwe kōmin kautiej doon ilo iien in. Eḷaptata rein im rej pād ilo iien kapit in. Kōn ña ij likūt peiū ioon Deacon Bobby, kōrā in Deacon Wheeler, advisor, rein im rej jutak ilikin elōñ ro me rej loloorjake, ri tōl rein, board in an eklejia in, deacon rein kajjojo, rikaki rein im rej jinen im jemān eklejia in. Ña ij jar kake erro bwe jet ro me kwōnaaj kanooj in kōjeraaṃṃan erro, kōjerbal erro. Elōñ area ko erro naaj bar loloorjake. Elōñ jikin ko erro maroñ in bar kalimjeki im jeḷā kōn wāween rebeltan aerro maroñ jipañ ilo loloorjake. Jutak ilikin deacon rein, pikpikir aer, katakin er im kōnono ñan er kōn elōñ meḷeḷe ko im ej aṃ kōjparok im likūt ilo būrueir. Ekwe ña ij jar kōn baaṃle in Anij bwe en juon baaṃle eo kwōj kōjeraaṃṃan er im kōṃṃan bwe ren lutōkḷọk kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Āindein aō jar ioerro ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Deacon Kim, kōrā in Deacon Sioko Louis. Koṃro maroñ kar jijet wōt ilo jea ṇe, men eo iuun iṃaantak wōt jea iien. Iuun iṃaantak wōt bwe en wōr iien jikin aō ṃakūtkūt. Koṃro maroñ jijet wōt ilo jea ṇe. Ij jar. Nōbar eok im kautiej eok Anij ilo ālikin raelepen rainin. Kaṃṃoolol eok kōn iien in eṃṃan. Koṃṃool kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ, eo me kwōj kōjeraaṃṃan kōm kake iien otemjej. Ālikin raelepen rainin, aṃ reitok im kalimjek aṃ pād ijin Anij, ij likūt peiū ioon Deacon Kim im Sioko, eo me erro jibwe pein doon ilo aer jutak ilikin rein im rej pād ilo eklejia in. Jet ro rej barāinwōt ṃōttanḷọk wōt advisor rein ñan jerbal in loloorjake, jerbal in kōpeḷaak ilo elōñ wāween ko me remaroñ in jipañ ilo tōrerein aolepen jerbal ko ilo eklejia in. Likjab ko, ṃōjṇọ ko, im elōñ jet wāween ko, im ri tōl rein remaroñ in jab loi, ak er remaroñ in loi. Ekwe ewōr ijo kuṇaer ñan advice im jipañ im ḷak ilukkuun men kein bwe ren jerbal ippān doon im lolorjake doon. Ejjab ñan jiped doon im kọkkure doon im jaje kajjien doon, utiejḷọk jān juon. Ak ñan kōṃṃan bwe jerbal eo aṃ en eṃṃan. Aiboojoj eo aṃ en bōk jikin. Im eḷaptata Jetōb Kwōjarjar eo aṃ en obrak ilo būrueer. Koṃṃool ñan tikōn in im kōrā in tikōn in. Jet ro ettā būrueer im rej kōmij lo aer jerbal ippān eklejia in. Kate er ippān rūkaki rein aer im kōṃṃan bwe en eṃṃan peḷaakin jerbal ko rej waḷọk ilo eklejia in an Ṃajeḷ in Fellowship Church ilo Tulsa in. Koṃṃool kōn erro im kōjeraaṃṃan erro. Āindein aō jar ilo etan Jemān im Nejin, Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ekwe music. Joseph, Talanja, im Kim. Tok Joseph. Nōbar eok Anij, kaṃṃoolol eok ilo jọteen in rainin. Bar juon alen, ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan Tikōn Joseph eo im epojak ñan wōnṃaanḷọk wōt ilo jerbal in music kōn talent in eṃōj aṃ kōjeraaṃṃane kake. Jota ke kōmij kajjitōk bwe en ḷapḷọk ilo wāween aṃ lutōktok im kajjibtok ioon. Elōñ men ko ekar jab jeḷā, en jeḷā. Elōñ ainikien ko ear jaje kilen, en jeḷā kilen. Aolepen men kein me ekar pukot kilen bwe en jeḷā, katakin im kōpeḷḷọk iaḷ in addiin pein kab ainikien bwe ren jejjet ekkar ñan ainikien ko renaaj waḷọk ñan eok Anij ilo music. Ij jar ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Bar jar. Aō likūt peiū ioon Tikōn Talanja, juon eo im ej bar bōk jerbal in music. Ij jar bwe Anij kwōn kōjeraaṃṃane, pād ippān, bwe en juon eo me enaaj barāinwōt jeḷā kilen katōk pein ñan ioon kōjañjañ in. Kōṃṃan bwe en maroñ wōt talent ilo wāween an kōjañjañ. Addiin pein en jejjet ilo key ko kwōj kōṇaan bwe kwōn roñjake Anij. Im kōṃṃan bwe ainikien ko an ren bar eṃṃan. Im kōṃṃan bwe en eṃṃan men otemjej ilo aer jerbal in tōl ilo kōjañjañ. Jetōb Kwōjarjar eo aṃ en wōtlọk ilo iien ko im ainikien ko rej waḷọk. Ña ij jar kake Anij ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ij bar jar ioon Tikōn Kim. Nōbar eok Anij im kautiej eok. Bar juon alen ña ij likūt peiū ioon Tikōn Kim kōn juon jerbal eṃṃan. Juon jerbal eo im enaaj kōṃṃane ilo aolepen raan kein likḷọk ilo jerbal in music. Jerbal ippān Tikōn Talanja, kōjañjañ ippān Tikōn Talanja kab Tikōn Joseph ilo aer naaj jibwe pein doon im jerbal ippān doon, kōjañjañ im al kōn ainikien ko remejaja. Ainikien ko im renaaj kōṃṃan bwe aiboojoj eo aṃ en wanlaḷtak ioon aolep ro renaaj deḷọñtok ilo an jikin jar in. Ña ij jar kake Anij, meñe ear jab jeḷā kōjañjañ, ak ña ij likūt peiū ioon im ij jar kake bwe kwōn kōṃṃan bwe en juon men in bwilōñ eo im enaaj waḷọk ilo an naaj kōjañjañ im al im kwaḷọk wāween ko reṃṃan ilo music department. Ij jar ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. President eo an youth. Kaiko, Kaiko. Im vice president eo an youth, Louis Annam. President an youth. Oh. President an youth kab treasurer an youth ke? Kwōj bar treasurer? Kwōn bar ḷọk youth ḷe. Jijet kein ej ṃanit. President an youth kab treasurer an youth. Bar juon alen, nōbar eok Anij im kautiej eok. Āinwōt aṃ reitok im lo Tikōn Kaiko, Kaiko. Kōn jerbal kein reṃṃan im kwōj kōjeraaṃṃan e kake. Juon eo me enaaj tōl youth, āinwōt president ñan youth rein. Im barāinwōt juon eo me enaaj kōjparoki jān kein an youth rein. Ak ij jar bwe Anij būruon en būruōṃ ilo wāween an tiljek, ilo an kōmaat an maroñ ippān youth rein nejin. Jerbal ippāer. Im eḷaptata, juon eo me enaaj jeḷā pokake rikaki rein an im jeḷā roñjake rikaki rein an ilo juon jerbal in ettā, eḷaptata jerbal in ippān doon. Tiljek en pād ilo mour eo an. Āindein aō jar kake ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Vice President. Vice President im Secretary. Ālij jar ippān ro ṃokta. Ej wōnṃaanḷọk jar ippāerro. Nōbar eok Anij im kautiej eok ilo ālikin raelepen rainin. Ij likūt peiū ioon tikōn rein im rej pojak kiiō ñan kōṃṃani jerbal kein aer ilo iiō in. An Rose kab tikōn in ippān, Louis. Kōjeraaṃṃan erro kōn talent in eṃṃan. Jet ro me renaaj jeḷā kōṃṃan. Jet ro renaaj kanooj in tiljek. Jet ro me renaaj jeḷā kōjparok mour ko aer ilo aer jab arōk tala. Jet ro renaaj jeḷā jutak ilikin rikaki rein aer im pokake er im jerbal ippāer. Mour in iọkwe enaaj kanooj in bwijleplep ilo mour ko aer. Jar kōn baaṃle in Anij. Āinwōt ro me repojak kiiō ñan jutak lōñtak kōn jerbal in tikōn ilo iiō in. Kōjerbal erro ilo juon jerbal eo ekajoor. Im renaaj jutak ilikin tikōn rein aer, board in an eklejia in, advisor rein. Ilo aer jerbal ippān doon im roñjake doon im pokake doon, eḷaptata ren jeḷā pokake eok Anij. Jeḷā roñjake ainikien, jeḷā etal iuṃwin laajrak in jerbal eo kwōj leḷọk ñan erro. Bwe erro en maroñ in jeḷā tiljek kōn erro maroñ. Āindein aō jar kake erro. Kōn tikōn kab kōrā in tikōn. Bwe erro en jerbal in āinwōt ro eṃōj aṃ kapit er. Bwe ren jeḷā lolorjake er make im tiljek kōn jerbal in aerro. Jeḷā iọkwe doon. Jeḷā pokake doon. Im eḷaptata erro en jeḷā tiljek ñan doon. Āindein aō jar ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ekwe kiiō ij ba tikōn. Tikōn im kōrā in tikōn. Inaaj jar. Inaaj bar jar ilo etaṃ Jisōs Kraist. Ij likūt peiū ioon Deacon Louis eo me ej secretary ñan department in an youth. Ij jar kake bwe Anij en juon eo me enaaj jeḷā loloodjake an jeje. En jeḷā kōjparok iien ko ñan ḷọki ṃani kein. En jeḷā pukpukot rein ṃōttan, treasurer rein, president in an youth, bwe erro en jerbal ippān doon ñan loloodjake diwōj deḷọñ ko an ṃani ko an youth bwe en ejjeḷọk jorrāān. Ij jar kake Anij bwe jerbal in en pād ippān jān rainin im wōnṃaanḷọk. Ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ṃool deacon. Jab kijeḷ kōḷaaki juj kaṇe ami. Ṃōj jab ṃōk in kōḷaaki ke. Bōtke. Jubuk eo jeḷā. Vice President Junior. Bōlen eṃṃan ñe koṃij itok im jubuk eo jeḷā. Bwe āinwōt aolep ej jerbal kami. Jab kijeḷ in bōro. Bwe inaaj bar jar. Bar juon alen, kōjeraaṃṃan eo aṃ Anij, kōmij bar kajjitōk āinwōt juon position eo me ej ñan eṃṃaan, department in an eṃṃaan. Ekwe epojak ñan an loloodjake, kōjparok. Meḷeḷetaṃ, tiljek kōn iien jar. Ekwe ña ij jar kake Deacon Louis kōn president an eṃṃaan. Bwe en juon eo enaaj kanooj in jeḷā kōtōmḷap, jeḷā kōkōṃanṃan. Im meḷeḷetaṃ en jeḷā aenōṃṃan rein ilo iien ko an eṃṃaan. Ilo iien ko an kōṃṃan jar, im barāinwōt activity ko jet. Āindein ña ij jar ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Vice President, Deacon Junior, George. Ij bar jar. Nōbar eok Anij Jemām eo ilañ. Anij eo ekajoor im eṃṃan. Anij eo an Ebream im an Aisak im an Jekob. Anij eo im ej Anij in kōṃṃan men in bwilōñ aolep raan. Ij likūt peiū ioon Deacon Junior bwe kwōn kōjeraaṃṃane Anij. Kōṃṃan bwe en juon eo edik wōt, ak en maroñ in lọḷ ilo jerbal. Kōṃṃan bwe mejān en jeḷā reiṃaanḷọk ñan kalimjek men ko im elōñ ro remaroñ in jab loe. En juon eo me kwōnaaj kōjeraaṃṃane ilo aolepen total in iiō in jerbal in an Vice President ñan eṃṃaan. En jeḷā rebeltan kab wāween an kōnono ippān eṃṃaan rein. En jeḷā lelōñḷọk e make ñan roñjake ainikien rūkaki ro an. En jeḷā jerbal ippān board eo an eklejia. Meḷeḷetaṃ, en jeḷā kobaḷọk ippān eṃṃaan ro im president eo an eṃṃaan. Ña ij jar im likūt peiū ioon ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Treasurer Talanja. Bar jar. Kaṃṃoolol eok im nōbar eok Anij Jemām eo ilañ ilo jọteen in rainin. Jar kōn Deacon Talanja, Mato Jeḷā, eo me ej bōk jerbal in treasurer. Ij jar im kajjitōk ippaṃ Anij bwe kwōn pād ippān, kōjparok e, lale, im kōṃṃan bwe en ejjeḷọk jorrāān ej waḷọk ñan mour eo an ilo wāween an jutak lōñtak ilo iiō in. Ñan kōṃṃan bwe jerbal ko ilo department in an eṃṃaan ren eṃṃan. Eḷaptata ña ij jar āinwōt juon eo me ej treasurer, ñan kōjparok ṃani. Ekwe ña ij jar bwe Anij kwōn pād ippān im tata leḷọk jerbal in tiljek bwe en jeḷā tiljek kōn men ko ṃwe iien eṃṃaan. En jeḷā jerbal ippān president eo, vice president eo, secretary eo, im eḷaptata jeḷā jerbal ippān rūkaki ro an im advisor rein me rej jibjibañ aolep iien ilo elōñ kain area in ṃōjṇọ ko ilo eklejia kein. Āindein aō jar im likūt peiū ioon ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Okay. Secretary eo, Deacon Naṃwiilur. Naṃwiilur. Itok ijo. Secretary. Ñan eṃṃaan. Ej bar wōnṃaanḷọk wōt im jar. Kaṃṃoolol eok im nōbar eok Jeova Anij Jemām ilañ ilo jọteen in. Ij likūt peiū ioon Deacon Naṃwiilur, Naṃwiilur. Juon eo me eṃōj aṃ kāālōt e bwe en deacon im ej bōk kuṇaan aolep iien im elōñ jerbal ko rej dedeḷọk kōn jerbal in kate ko an. Koṃṃool kōn e bwe emaroñ in tiljek kōn mour eo an make. Jān raan eo jinoin tata ñan rainin kōmij lo ke ej pād wōt im libobo iuṃwin kōjeraaṃṃan an Jetōb Kwōjarjar. Ij jar bwe en āindein likḷọk wōt ilo wāween aṃ pād ippān im lale. Kōjparok jān aolep kein tariṇae ko an ri-kōjdat eo. Āinwōt an itok bwe en ṃoṇ im ṃan im kọkkure. Ak en pād wōt im libobo iuṃwin kōjeraaṃṃan an Jetōb Kwōjarjar. Āinwōt aṃ itok bwe kwōn bōk elōñ im lọmọọren. Ekwe jọteen in rainin ña ij likūt peiū ioon im ij kajjitōk kake bwe kwōn kōjeraaṃṃan jerbal in an. Jerbal in secretary. Juon eo me enaaj jeje ñan diwōj deḷọñ ko an ṃani ilo department eo an eṃṃaan. Jerbal, enaaj juon eo me enaaj jeḷā jerbal ippān eṃṃaan. Tiljek ilo wāween an diwōj deḷọñ ippān eṃṃaan rein. Im eḷaptata jerbal ippān rūkaki rein an ilo eklejia in. Āindein aō jar kake, jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en buñleplep ioon im baaṃle eo an ilo jọteen in. Ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Kōrā opija, welcome committee kab food committee. Okay? Aolep kōrā rein renaaj jutak ippān doon. Ato Lina. Ibōk meto. Ña ij jutak. Vice President, Grand Deacon, Senior, Kaibo, ña ij jutak. Ña ij call etan iien, ña ij jutak. Treasurer, Grand Deacon, Elinda Kioj, jutak. Grand Deacon Julia Lorak, jutak. Treasurer ro raṇ. Secretary, Grand Deacon Karen Naṃwiilur, jutak. Secretary, Grand Deacon Elisha Matojeḷā. Athletic, Grand Deacon Sioko Louis. Im music, Grand Deacon Francisca Pam. Okay. Im Grand Deacon Karen Naṃwiilur. Okay. Enaaj bar koba jutak wōt. Ej jab bar koñ ṃōk ej. Welcome committee, Grand Deacon Rosina kab Grand Deacon Bertila Juta, Grand Deacon Sioko, eñṇe koṃeañ jutak wōt ijeṇ. Grand Deacon Elisa, Grand Deacon Ann Rose Annam, kab Sister Ena Ḷantak. Eo armej in? Ewi? Ri-jipañ, ri-jipañ eo. Epen ia? Ṇe. Ñe ettōr ke, ettōr. Ear ettōr, ejjab ettōr. Itok ilikin ri-jerbal ro. Jekdọọn jutak, jijet. Erro ejjab etan, ṃarrāe. E? Ejjab ṃarrāe. Ekwe jab kajutak eō. Ekwe ṃarrāe. Ena, okay. Booth committee. Kōrā tikōn Antolina. Ña rej ṃarrāe kar ban jerbal. Ememej. Ejjeḷọk excuse ilo men in. Ñe eṃōj aer ṃarrāe, remaroñ jerbal. Jekdọọn advisor kar jipañ ṃōk, jab jipañ. Ak lale riain an Anij ke Anij ekōṇaan bwe aolep ren nukweḷọk. Kōrā tikōn Wheelock Kōno, jutak. Joḷọk bōd. Kōrā tikōn Eliza Kios, Eliza. Amen. Kōrā tikōn Julia Laura, kebar eñṇe jeṇe. Kōrā tikōn Francisca Pam. Eñin. Kōrā tikōn Ken Karen Namwil. Okay. Kōjeañ naaj itok im koṃ naaj kotak team ijeṇ ippān doon. Kōrā tikōn kōṃ jipañ eō. Jibwe pein kōrā. Ña inaaj wōnṃaanḷọk im kōṃṃane juon jar ioon. Kōṃ joñan. Juon wōt iien jar ioon. Koṃ eañtok im kōṃ joñan. Ej wōnṃaanḷọk. Kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok Anij Ḷapḷap Jemamwōj ilañ ilo jọteen in rainin. Kaṃṃoolol eok kōn juon iien eo eṃṃan im aiboojoj ilo am kar itok im roñjake naan eo ekajoor tata. Naan eo im bar jiroñ kōm āinwōt am kar kōnono kōn Aiseia im ear likūt ilo Aiseia ilo 61 jebta in im kōm ar itok im roñjake ainikien aṃ kōnono ñan kōm Anij. Im eḷaptata armej rein raar roñjake. Ilo jọteen in rainin, kwōj lo kōrā rein im koba committee kein, booth committee, im committee juon ilo wāween aṃ jibwe pein doon im kōnke Jetōb in aṃ Anij ippāer. Bwe kwōn kōjeraaṃṃan er ilo jerbal kein aer. Ilo aer wōnṃaanḷọk ilo iiō in jerbal in aer. Kōjeraaṃṃan president in an kōrā. Kōjeraaṃṃan vice president in an kōrā. Kōjeraaṃṃan treasurer in an kōrā. Kōjeraaṃṃan secretary in an kōrā. Aolep rein im rej bōk eddo treasurer kab secretary. Ña ij jar kake er. Bwe Anij ilo jọteen in rainin ilo am jibwe pein doon. Kōm jeḷā ke Anij, Jetōb in aṃ ej release jān throne eo aṃ im uñūr er im bōklōktak er jān lamp eo raar pād kake ṃokta. Bwe ren pād ilo juon laajrak eo eṃṃan ilo jọteen in rainin. Ren ejaake juon iturtok in mejatoto eo me enaaj kōṃṃan oktak ilo būrueir, ilo jerbal ko an committee kein, im jerbal ko an department in an kōrā. Ro rej music department, im ro rej athletic, ro rej ri-keeañ ak police women, im ro rej pād ilo kajjojo department kein ak ilo committee kein barāinwōt. Chairman eo aer, im kōrā rein rej uwaan kajjojo committee kein. Kōmij jibwe pein doon im jar kake doon. Bwe kapit eo aṃ en pād ippāer. Kōjeraaṃṃan eo aṃ en lutōk ioer. Āinwōt juon dān in kaṃṃoolol eo kwōnaaj lutōk ḷapḷap im kabbwijḷap er kake ilo jọteen in rainin. Kōmij jar ilo aolep ñan kwe Anij. Jar ilo juon jar in aolep ñan eok. Bwe kwōn kōjeraaṃṃan aolepen kōrā rein ilo aer naaj pād ilo juon ijjino jerbal ilo an iiō in 2025. Ilo ejjeḷọk ṃōjṇọ, ejjeḷọk jilliklik, im ejjeḷọk ebbweer. Ak ren kajoor ilo aer wōnṃaanḷọk ñan kanniōk in jerbal kein aer. Āindein aō jar ioon aolep. kaileleiḷọk. Jete ej kaṃṃoolol Anij, jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. Ekwe, leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Kōn kiiō inaaj kajepḷaakḷọk. O, ṃōttan juon. Ri lale Sunday school. Kōrā in Tikōn Virginia Kaiko, kōrā in Tikōn Julia Lorak, im kōrā in Tikōn Elisa Matujeḷā. Ekwe. Kwō jab itok ijo. Kakar ijo, jijet. Jijet laḷ. Ṇa jar. Nōbar eok Anij. Kaṃṃoolol eok ilo jọteen in, kōrā in Tikōn Elisa. Eo im ej pojak ñan kōjparok jerbal ko an loloorjake Sunday school. Juon ri katakin, im juon eo me enaaj barāinwōt jerbal ippān kōrā in tikōn rein jet. Ñan katakin Sunday school rein im loloorjake er bwe ren jeḷā naan ko rekwōjarjar. Ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ij bar jar. Likūt peiū ioon kōrā in Tikōn Virginia, eo me enaaj loloorjake katakin Sunday school, kobaḷọk ippān rikaki rein jet an Sunday school. Bwe kwōn kōjeraaṃṃane Anij ilo an naaj jino jerbal kein, im ilo aer jibwe pein doon, im tiljek kōn ijoko aer, bwe jerbal ko an Sunday school ren eṃṃan im ren pool im aer. Ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Okay. Tok ijo. Jutak wōt. Ij bar likūt peiū ioon kōrā in Tikōn Julia, eo me ej barāinwōt ṃōttanḷọk wōt kōrā in tikōn rein ñan loloorjake jerbal in katakin Sunday school. Rein im renaaj rikaki ñan er im kōjparok er im katakin er kōn jeje ko rekwōjarjar. Āindein aō jar bwe tiljek eo aṃ en pād ippāer, ḷaptata kōrā in Tikōn Julia. Ij jar kake āinwōt aō likūt peiū ioon bwe en juon eo me enaaj meḷan ilo elōñ kain kōnono, jar, im ḷaptata loloorjake jerbal kein reṃṃan an Sunday school. Āindein ña ij jar ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ekwe, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Wow, eṃōj an dedeḷọk juon jerbal kileplep ilo jọteen in rainin. Ekwe, Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Im kiiō inaaj kōjepḷaak ṃaik in ñan eo tōllọkun bwe en itok bwe en bōk ṃaik in ilo jọteen in rainin. Thank you aolep. Im Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe, jemaroñ leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Anij kōn ri tōl rein ilo jọteen in. Ededeḷọk jerbal eo jaar reiṃaantak im ejejjet ilo jọteen in rainin. Kiiō rainin ilju im etan renaaj ettōr kiiō jerbal kein an eklejia kōn ri tōl rein me Anij ear likūt kapit in ioon aer. Jete ej ṃōṇōṇō kōn kapit rein? Amen. Ekwe, ña ij reiwōj ñan koṃeañ kiiō, lewōj jejjo naan in kain ṇe rōjañ, kakememej ilo amieañ naaj lukkuun jibwe pein doon ilo jerbal kein. Ejjeḷọk adikdik, ejjeḷọk ṃakoko, ejjeḷọk utiej bōro, aolepen men kein. Ilo ad naaj kōṃṃane jerbal kein ad ilo eklejia in. Ilo bok ṇe kōj ar roñjake ilo naan kein an Anij ilo bok in Aiseia 61:4 ej kwaḷọk ke ejjab jorrāān jerbal ko ad, ak kōnke kōj ar jab roñjake ri tōl rein ad. Im aolepen jerbal ko ke kōj eṃōj ad meḷọkḷọki. Kiiō kōjeañ ej itok bwe kōjeañ ijjino juon ijjino kāāl. Kōjeañ bar kalōk department kein. Amen ke? Amen. Jete ej roñjake? Jete ej roñjake? Ejjeḷọk leave group ilo department kaṇe an aolep. Kwōjeḷā juon wōt armej iar lo ke ear jab leave group. Im ij ba ñan koṃ kiiō, āinwōt jet opiij kāāl, jet jero im eṃōj an jako. Meñe ear juon ri nañinmej, ak meñe ear illu, inepata men kein, ak iar jab lo ke ear leave group jān page ko an kōrā ilo jerbal kein an Anij. Eṃōj ke roñjake kiiō? Page kein an kōrā ṃōṃaan rej aikuj in jako. Bar kōṃṃan page kāāl. Eṃōj aer damage aolepen page kein. Ijjino juon ijjino kāāl, page kāāl, bwe page kein kiiō ke ej an Anij. Ejjeḷọk bwebwenato bajjek ilo, im ejjeḷọk iọkwe ilo page kein. Kōṃṃan bwe page kein ren kwōjarjar ilo ad wōnṃaanḷọk im kōṃṃani jerbal kein an Anij. Eṃṃan ke? Jete ej roñjake? Ekwe ijjino juon ijjino kāāl. Jouj im roñjake chairman rein, aolepen board in an eklejia in an Marshallese New Fellowship ilo Tōḷōjae. Juon jerbal eo me eḷap ad kar lukkuun kōpooje ñan iien in. Ijoke elukkuun ḷap ṃōñā. Jekar pojak ñan armej ro renaaj kar tok āinwōt eklejia ñe, ij būroṃōj bwe ij jab lomejeir. Im jejeraaṃṃan bwe jenaaj kajjiju kāmen pilej im rọọl. Jete ej pojak in ṃōñā im pād? Amen. Kwōjeḷā Baibōḷ ej ba, aolep men otemjej ko rej waḷọk, rej waḷọk ilo iien eo me eṃōj an karōk. Amen ke? Kaṃṃoolol Anij kōn iien in. Ilo ad kar itok im witness e rainin an aolep opiij an ak kappet kein an rein me rej bōk kuṇaan. Ri kapijuknen rein, jouj im bar roñjake ainikieer ilo aer naaj lo ke jerbal kein rej jab jejjet. Ekwe koṃ kanooj in eṃṃool. Rikaki, koṃṃool kōn juon message eṃṃan eo kōmaroñ in kōṃṃan bwe kōmin bar roñjake im mour kake. Music department, kiiō ij bar oktaktok ñan koṃ jeṇe, aolep music department rej aikuj in on time. Jej jab itok ilo ālikin service ṇe ak ijjino service ṇe 3 minit rej aikuj on time. Emaroñ 10 minit ak 1 awa ṃoktaḷọk. Eṃṃanḷọk 1 awa bwe kwōn ḷak itok, kwōbōktok Jetōb an Anij im aolepen armej rein raar kobatok remaroñ bar eñjake. Amen ke? Ejjeḷọk tōtallōñ. Amen. Kate koṃ ilo jerbal kein an Anij. Ekwe jemaroñ jutak ippān doon, ej jeṃḷọk. Ej jeṃḷọk. Kate koṃ ilo iiō in. Ejjeḷọk ad dikdik, ejjeḷọk jepel bōro. Jouj im kōṃṃani jerbal kein me eṃōj an Anij kapit im likūt ioon aerememej. Opiij kein an board, eṃṃaan, kōrā, youth kab Sunday school. Kajjojo committee kein me jejeḷā ke eṃōj aer bōk jikier ilo jọteen in rainin. Leḷọk aō kile im kaṃṃoolol rikaki rein jinō im jema. Remaroñ eọroñ kūr in bwe ri jerbal rein ilo ijin nejiṃ ro ren bōk jerbal kein im ren wōnṃaanḷọk kake. Jeḷā ke juon iiō in aer wōj lukkuun ej kōttōpar. Men ko kōm ar piain kaki, kōm jāmin bar piain. Amen. Opiij ro.